Кюнюгюз ашхы болсун, хурметли джамагъат. Эфирде джангылыкъла, студияда Джанкёзланы Медина. Озгъан ыйыкъда эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Къарачай-Черкесияда Кърал Думагъа депутат сайланыула болдула. Ала джорукъ бузулмай, ариу халда ётдюле. Теберди миллет заповедникде 5 гектаргъа джууукъ чегет кюйгенди. Отну джукълатыугъа талай адам эмда техника болушханды. Къарачай театрны артистлери Мамчуланы Динаны «Къарча» деген пьесасына кёре спектакльни сахнада салып кёргюздюле. Шимал Кавказны биринчилигине аталып, Пятигорск шахарда шашка оюндан эришиуледе бизни республиканы спортчулары алчы болгъандыла. Юч кюнню узагъына бардыла бизни республикада Кърал Думагъа депутат сайланыула. Ала бек ариу халда ётдюле. Джорукъну бузгъан болмады. 2023 джылны сайланыулары эсибизде къалай къаллыкъларыны юсюнден хапар айтабыз. 2023 джылны сайланыуларын тарихибизни бир кесегине санаргъа боллукъду. Республикада сайланыулагъа къарагъан политологла, джамагъат тинтиучюле терс джумуш болмасын деп къарап тургъандыла. Бир-бир джерледе сайланыула уллу байрамча ётдюле. Чёп атылгъан участоклагъа келгенлени арасында миллет кийимле кийгенле да бар эдиле. Той-оюн этип, келген джамагъатны кёзюн ача элле ала. Ни одной жалобы или обращения куда-либо в комиссии всех уровней, правоохранительные органы не зарегистрировано. Комиссии, на мой взгляд, свою функцию выполнили. Конечно, очень устали все, три дня. Перед этим эти сложные обходы. Но, тем не менее, комиссии свою функцию выполнили. Мы все эти дни смотрели в камеры ещё за работой комиссий. Вот, поэтому я надеюсь, что мы сегодня вот итоги подведём, примем и таким образом выборы в Государственную Думу по одномандатному округу можно будет считать состоявшимися. Тюрлю-тюрлю санагъатда ишлеген адамла сайлау участоклагъа келип чёп ата эдиле. Ала барысы да Кърал Думагъа сайланнган адам республикасына пайда келтирир деп ышанадыла. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид да быллай сайланыула регионубузгъа, джамагъат-политика ишлерине бек керекли джумушду деди. Республиканы джамагъатын алгъышлап, талай джылы сёз да айтды. Айырып айтсакъ, Къарачай-Черкесияны бир мандатлы 16 номерли сайлау округундан Кърал Думагъа «Единая Россия» партиядан депутатха кандидат Ёзденланы Джашарбекни джашы Солтан 71 процент алып биринчи болгъанды. Аны ызындан Коммунист партияны члени Бытталаны Кямал, андан сора «Справедливая Россия», «Патриоты за правду» деген партияны члени Акбашев Заур. Аны ызындан да ЛДПР партиядан Олег Жедяев, ахырында уа «Яблоко» партиядан Абазов Ахмат чыкъгъанды. Сайланыула тыйыншлы даражада баргъанла деп билдирдиле Къарачай-Черкес Республиканы Ара сайлау комитетинден. Озгъан ыйыкъда Теберди миллет паркда чегет кюйюп, 5 гектаргъа чакълы бир джерде тереклеге заран салгъанды. Отну джукълатыугъа талай техника эмда адам къошулгъандыла. Эресейни эм ариу джерлерини бири Теберди миллет паркда ариу нарат мызы терекле кюйюп, 5 гектар чегетни къурутханды. Башха джерледе от чыкъмасын деп, тёгерекни культивировать этгендиле. Отну джукълатыуда 100-ге джууукъ пожарник, 30 техника, МЧС-ни къуллукъчулары, талай волонтёр эмда Теберди миллет заповедникде ишлегенле къошулгъан эдиле. Бу от тюшгенли, 30 августдан бери барады бизни джумушубуз былайда, къайдам, кюрешелле не тукъум организациялада. Былайгъа джууап айтхан организация Тебердинский национальный парк да ма биринчи кюнден беричи болгъан кючюн да, къарыуун да салып, адам санын да, техника санын да салып, кюрешебиз джукълатыргъа. Бюгюнлюкде пожарны локализовать этгенбиз, локализовать этген магъанасы олду, что от джайылмайды ары да, бери да, ол джайылмазча тыйгъанбыз отну, от аны ичинде ол сирелип тургъан ёре турукъланы, сухостойный тереклени, джыгъылып тургъан эски валежный тереклени, ичине киргенди да от, ма аны бла кюреше турабыз, аланы джукълатыб, къайдам, кесиб, аланы джыгъылтыб, крышевать этиб, къайдам, суу бла, суу джетген джерге суу бла юслерин къуюб, топуракъ бла неме этиб, ала бла кюреше турабыз ма бюгюнлюкде. Биринчи кюн от тюшген джерледе авиация болушуб, 100 тонна сууну башындан къуюб, уллу болушлукъ этгенди. Аны ючюн отну дженгил джукълатыргъа мадар болгъанды. Бирлешиб, биринчи мени группама кирдиле, къарачай тиширыула да кирдиле, къарт къатынла да кирдиле. Башладыкъ айтыб, джашларыбызгъа бир болушур мадар бар эсе дедим. Кесим джангыз келгенем машина бла былайгъа биринчи да. Бу лесничествода ишлеген джашланы барысын таныйма, аланы къолларында ёсгенме мен гитче болуб, была да къарнашларымы тенглери болуб. Биринчи башлагъаным да ма Радикге келиб, Радик, не зат мадарыбыз барды, не зат болушайыкъ деб, Динаевге келгенимде, Динаев да: «Огъай, Анжелика, джукъ да керек тюлдю». Кеслерине, джашлагъа келиб, чурукъларына, башларына къараб кёргенимде, уже ангылагъан эм, бизни болушлугъубуз болургъа керекди бизни джашларыбызгъа деб. Андан башлагъан эдик. Сора артдан сагъыш этдик, былайгъа келдик, къарадыкъ. Биринчи кере суучукъла алыб келдик, къайдам, бир хычынла, зат алыб келдик. Ма аны бла башланды да, башланды да, бюгюн да бир къой кесиб, былай бир къойну шорпасындан ашарла кесибизни джашла деб, ма алай этиб башладыкъ биринчи немебизни да. Айтыргъа, ма Халимат Байчорова деб барды да, барыбыздан да уллуду ол. Аягъы да ауруй тургъанлай, чоюннга ие болуб, чоюнну, къазанны салыб, ма бишириб, бек болушады. Ма ол тиширыу микрорайонну да болгъан немеде, ма ол Тебердиде не зат керек болса, болгъан адамла да келиб анга тилейле. Кесибизни миллетибизге да, ма онгсузларыбызгъа, орус болсун, орман болсун, барысына болушуб чыгъады. Бек сау болсун. Алгъын мен гитче заманымда бар эди да аллай. Кимни, неме, юйню башын неме эте эле, джаба эле, маммат аш этелле деб, тиширыула да, гитче заманымда да болушуб тургъанма алай этиб. Бюгюн мен кёргенде, анам, атам кетгенликге, биз да ма аны этерге керекбиз бусагъатда бу джашауда. Ол бизни немеде ёсюб келген поколениябыз унутмазча адетлерибизни. Ол адетлеге къайтсакъ, иги боллукъ эди. Тёгерекде аз джаннган джерлени да тинтиб, отну толусу бла джукълатхандыла. Энди табигъатыбызгъа аллай къыйынлыкъ джетмезча сакъ болайыкъ, джарамагъан джерледе от этмейик. Къуру кесибизге тюл, бизни ызыбыздан келген тёлюлеге да кирсиз хауабыз амалсыз керекди. Джанкёзланы Медина, Халкёчланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Теберди шахар. Джашауун окъуу, билим бериу бла байламлы этген Джангы Джёгетей элни орта школунда 50 джылгъа джууукъну физика бла математика дерслени берген Лайпанланы Азретни къызы Зоя арабыздан кетди. Аны джашау джолуну юсюнден хапар айтады Халкёчланы Зумрат. Лайпанланы Азретни къызы Зоя 1939-чу джыл 28-чи декабрда туугъанды. Миллетибизге кёчгюнчюлюк къыйынлыкъ джетген заманда 4 джыл болгъан къызчыкъ болуб, Зоя Къазахстанны Сарыагъач районуна джууукълары бла тюшеди. Чикмен областны Дарбаза элинде школда окъуб башлайды. Ол къыйын заманда да билим алыргъа талпыннган къызчыкъ школда иги окъуйду. 10 классха дери махтаулу окъугъанды. Миллетибиз ызына, ата джуртуна къайтханында, Джёгетей аягъында орта школгъа кириб, аны тауусханды. Кёчгюнчю миллетден болгъаны ючюн медальсыз къалгъанына хар къуру да къыйналгъанлай тура эди. Ол джыл огъуна кесини билими бла Къарачай шахарда институтха киреди. Физика-математика факультетни айырмагъа бошагъанды. Устазлыкъ джолну Джёгетей аягъы шахарда башлагъан эди. Кесек замандан Къобанланы Юсуф бла бир юйдеги къурайдыла. Ол Къарачай шахарда спорт комитетге тамадалыкъ этиб тургъанды. Анда ишлегени себебли Зоя Азретовна да Къарачай шахарда ишлеб башлайды. Юсуф ауушхандан сора Зоя Джангы Джёгетей орта школда сабийлеге билим бериуню тохтатмагъанлай барады. Ма алай бла 50 джылны сохталагъа терен билим бериб, сыйгъа, махтаугъа да тыйыншлы болуб ишлегенди Зоя Азретовна. Мен Джангы Джёгетейни орта школунда ишлегенли 45 джыл болду. 78-чи джылы Зоя Азретовна ишлей тура эди, мен анга коллега болуб келиб ишледим. Урокларыма джюрюдю, хар затха юретди. Аны къарыуу, кючю бла мен бюгюн заслуженный учитель республикабызда болуб турама. Кёб затыма джарагъанды, кёб затха болушханды, акъыллы адам эди, тюз джолгъа салгъан эди. Керти иги билими бар эди. Ол поколенияда Зухра Халисовна, Владимир Азретович, Билал Зулкъарнаевич, дагъыда башхала керти билимли устазла элле. Сабийле да бек сюе элле, биз да биргелерине ишлегенле, аланы юлгюге тутуб, алагъа ушаргъа кюрешиб джашагъанбыз. Урунууну ветераны, халкъ окъууну айырмасы, кёб медалла бла грамоталаны иеси, Терен билимли устаз Зоя Азретовна кесини дерсин мийик даражада, сабийле ангыларча бергенди. Ол окъутхан жашла бла къызла бюгюнлюкде онглу жерледе ишлейдиле. Аны жууукълары эмда биргесине ишлеген коллегалары къуру да жылы сёз бла сагъынадыла. Мен ма бу бизни арабыздан кетген Зоя Азретовнаны юсюнден только иги зат болмаса, башха затны айталлыкъ тюлме. Мен ма былайгъа окъугъан школума ишлерге келгенимде, бизни школда бир да уста, бир да акъыллы, бир да билимли устазларыбыз бир да кёп эдиле. Ол устазла мени барысы да окъутхан этгендиле. Зоя Азретовна биринчи мен школгъа келип окъуп башлагъанымда, мен аны кабинетин ачып кёргенлейиме огъунакъгъа, кесиме андан бек уллу юлгю алгъан эдим. Кесини билими кючлю болуп, институтда да билимни кючлю алып, бешлеге бошап, келгенинде да красный дипломгъа бошап келип, кесини школунда да ол билген билимин саулай сохталагъа, элибизни ичинде ма меничалагъа, менден уллулагъа, мени кесими балама, къарнашларыма да бергенди ол кесини билимин. Аны кючю бла ма былайда биринчи медалны алып чыкъгъан билимли жаш Байрамукъланы Казбек болгъанды. Чынг биринчи алтын медаль алып чыкъгъан жаш. Аныча медаль алгъанла да бек кёп болгъандыла. Мени кесими къарнашымы классный руководители болгъанды Зоя Азретовна. Ол институтну бошап, ишлеп башлагъан сагъатда туугъанды мени къарнашчыгъым. Ма аны билимин алып, аны айтхан юлгюлерине тынгылап, ол айтхан жол бла жюрюп, мени къарнашым ма бюгюнлюкде эки институтну да бошап, экономическийни да, юридическийни да бошап, пенсионный отделни начальниги болуп алай ишледи. Кесими жашымы да классный руководители болгъанды. Къарнашымы да классный руководители болгъан. Бюгюнлюкде мени жашым сёлешсе, алай сёлешед: «Анам, мен сенден да кёп затны юлгю алгъанма. Алай болса да, мени Зоя Азретовна салгъанды ма бу жолгъа, кирсизликге да, тазалыкъгъа да, адамны сюерге да». Кеси акъыллы, билимли адам болгъаны себепли, сабийлерине да баш билим алдыргъанды. Туудукъларыны да жетиси бешлеге окъугъандыла, бешиси уа алтын медаллагъа ие болгъандыла. Аланы ичинде дохтурла, устазла, дагъыда предпринимательле да бардыла. 1 сентябрда устазланы кюню деп айтыу барды, Жангы жыл дейдиле. Зоя Азретовна дуниясын ауушдурду. Эртденгиде къангырау къагъаргъа къойду, кюн ортадан ингирге, кюн орта намаздан сора дуниясын ауушдурду. Огъур аякъ къойсун элибизге, жерибизге, ол кюн жыйылгъан миллетге къурман болайым. Бек ёрге тургъан эди элибиз, жерибиз. Уллу сый бердиле устазгъа. Атадан, анадан сора устазды адамны тюз жолгъа салгъан деп, элни апендиси Байрамукъланы Мухтар да ол сёзлени айтды. Бек уллу сый бергенлерине юйдегиси да, биз да ыразы болдукъ. Ол мени анам эгечиди. «Ананг ауушса, ананг эгечине бара тур», — деп аллай айтыу барды. «Атанг ауушса, атанг къарнашына бара тур», — деп. Кёп кюнлени барып, оноулашып, жумушуму айтып кетиученем. Кёп жарагъанды. Меннге бюгюн аууруракъ тиеди. Тенгим эди, устазым эди, анам эгечи эди. Ну, Аллах рахмат этсин. 47 жылны бирге ишлеп, мен бир да благодарныйме, кёп затха юретгенди. Ол бюгюнлюкде дуниясын ауушдуруп кетгенликге, мен аны дуниядан кетгеннге да санамайма. Не ючюн? Миллет асыры кёп багъа берип, сый берип, юлгю берип, имамыбыз анга ариу сёлешип, анга багъа бергенинде, алай айтып къойдум: «Бу бизни ичибизде жашайды, энтта да, Аллах айтса, жашарыкъды, унутурукъ да тюлбюз биз аны». Зоя Азретовна бюгюн арабыздан кетсе да, жашауда жарыкъ ыз къойгъанды. Аны аты ёлмей жашарыкъды. Халкечлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, Жангы Жюгетей элден жангылыкъла. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Тариелни къызы Динаны «Къарча» деген тарих пьесасына кёре, Къарачай драма театр салгъан спектакльге республиканы кёп жеринде эмда аны тышында да къарагъандыла. Бу кюнледе Чапай элни Жарыкълыкъ къаласында ол спектакль болду. Мен сизге акъылман тулпар къарчаны юсюнден хапар айтайым. Белгили поэт-драматург Мамчуланы Дина керти терен магъанасы болгъан затла джазады. «Къарча» да аланы бириди. Кеси да трилогияны ючюнчю кесегиди. Биринчи кесеги «Мурат бла Зумрат» Алан къралны кючлю эмда джашнагъан заманындан хапар айтады. Экинчи кесеги «Аланны батханы» Асхакъ Темир Аланиягъа чабыб, аны дуниядан къурутханын суратлайды. Акъылбалыкъ болмагъан джашчыкъ Къарча устазы Акъбилек бла джесирге сюрюледи. Трилогияны ючюнчю бёлюмюнде Къарча уллу джаш болуб, Акъбилек бла эмда нёгерлери Науруз, Адурхай, Будиян бла бирге тарих джуртуна къайтыб, чачылгъан миллетин бирикдириб, Къарачай къралны къурайды. Былайда алагъа Трам да къошулады. Къарча кесини биринчи къаласын къурагъан къралны ара сюреминде, эл-джуртда ишлейди. Бюгюннгю Тырныауузда. Хар къуру акъылыбызда, эсибизде тура эди, шо Къарчаны юсюнден бир пьеса джазылыб. Къайдам, сахнада аны былай барыбыз да кюрешиб, былай алыб салырча, деменгили бир джумуш болса деб сакълаб тура эдик да, ма, Дина да сау болсун, алай деб былай, былайын алай этсенг, Дина деб, былайын былай тюзетсенг, былайынчыгъын былай этсек, бу картинаны былай этсек деб, ма алай барыбыз да Динагъа айтхан затларын тюзетиб, сау болсун. Фахмулу халкъыбызны, ну, джарыкъ джулдузу Дина. Ма бу пьеса болду да, бу темагъа эрлай къадалдыкъ. Ну, мадарыбызгъа кёре, миллетге бу кёргюзмей мадар джокъ эди. Не ючюн десенг, просто ма бусагъатда сабийле, ёсюб келген джаш тёлю. Къарчаны былай аллындан артына бир цельный образ, бу ким болгъаны, къалай болгъаны, не болгъанын бир кёргюзтюрге деб. Аллай бир муратыбыз туруб тура эди бизни ичибизде. Ол муратыбызгъа джетдик, мадаргъа кёре. Ну, миллет да сюйюб къарайды. Адамла ашыгъыб кёб джылланы сакълагъан спектакльде Къарчаны ролюн Муккаланы Шамиль ойнайды. Спектакльни белгили режиссёр Атмурзаланы Магомет салгъанды. Ант этеме миллетиме керти болургъа. Ант этеме миллетиме керти болургъа. Низамны, джорукъну тутаргъа. Низамны, джорукъну тутаргъа. Алдамазгъа. Алдамазгъа. Сатмазгъа. Сатмазгъа. Аманлыкъ этмезге. Аманлыкъ этмезге. Кирин да тутмазгъа. Кирин да тутмазгъа. Джуртну джаудан сакъларгъа. Джуртну джаудан сакъларгъа. Къоркъуб артха турмазгъа. Къоркъуб артха турмазгъа. Эки бетли болмазгъа. Эки бетли болмазгъа. Тиширыугъа, онгсузгъа джакъ болургъа. Ант этеме. Ант этеме. А энди бу сезонну 23-чю, 24-чю джылда Къарачай театр башлайды «Къарча» спектакль бла. Биягъылай тохтаусуз уже экинчи джыл ойнайбыз биз муну. Аны тышында биз дагъыда джангы концерт программа салгъанбыз. Анда спектакльледен юзюкле бардыла, джырла бардыла. Не ючюн десенг, бизни театрда белгили джырчыла ишлейле. 8-9 джыл болгъан ол Чотчаланы Зульфия, къайдам, Айбазаны Мусса, Ёзденлени Зураб, ала да джырлаб, къалгъан артистле да юзюкле кёргюзтюб, алай айландырырыкъбыз ол спектакльни. Дагъыда уллу спектакль сала турабыз. Ол спектакльни аты, немени, «Тынчлыкъны чюйреси» да аты, былай, къыйын спектакль, ол фестивальный спектакль. Аны да бу джылны ахырына чыгъарыб, аны бла да гастроллагъа барырыкъбыз деб акъылыбыз алайды. Къызыудады ишибиз, тохтаусуз ишлеб турлукъбуз. Сизни да бизге келиб къарарыгъызны излейбиз. Бу спектакльге къарагъанла халкъыбызны тарихинден терен хапарлы боллукъдула, эмда къарачай-малкъар-алан халкъыбыз бла, аны ётген джолу бла ёхтемленникдиле. Къарча кертиси бла да ариу, акъыллы, кючлю, ёткюр адам болгъанды. Аны ючюн аны аты ёлюмсюздю. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Къобан район, Чапай эл. Озгъан кюнледе Кавминвод шахарны эмда Шимал Кавказны ичинде республикаларыны келечилерини арасында шашка оюнундан эришиуле болдула. Ол эришиулеге бизни республикадан Сазарукъланы Исмаил да къошулуп, биринчи орунну алып, республикабызны атын иги бла айтдыргъанды. Аны юсюнден Чотчаланы Ахмат хапар айтады. Бизни миллетибизни ичинден уллу кючлери, къарыулары болгъан джашларыбыз. Талай кере да миллет тутушдан да дунияны чемпионлары, аны кибик спортну башха тюрлюлеринден да чемпион атха тыйыншлы болуп, миллетибизни атына махтау келтиргенле кёпдюле. Аланы къатында шашка оюн неди дерикле да чыгъарла. Алай болса да, шашка оюн да спортха саналады. Халкъла арасы чемпионла, махтаулу тренерле, спортну усталары деген атла бериледиле мында да. Мындан алда Шимал Кавказда Кавминвод шахарланы арасында шашка оюнундан баргъан эришиуледе Созарукъланы Ибрахимни жашы Исмаил алчы орунну алып, чемпион деген атха тыйыншлы болгъаны бла биз аны алгъышлап, ушакъ этдик. Исмаил, сен ма бу кюнледе Пятигорск шахарда Кавминводну открытый играсында, сёз ючюн айтыргъа, уллу жетишимни этип кетип, чемпион деген атха ие болуп, кубокну алып келгенсе. Мен сени аны бла алгъышлайма. Сау болугъуз. Ызы къалын болсун. Ма бу затха юренир ючюн былай гитчеликден кюреширге керек бола болур. Анам кючлю ойнай эди шашканы. Анамы Къазахстанда юретген тенглери юретгенле. Анам бир да кючлю ойнай эди. Уллу эгечим оза эди, башханы оза эди. Ол эриксе, мени чакъыра эди: «Жашым, сен меннге хоть артмакъ боласа бир кесек, кел ойнайыкъ», — дей эди да. И бир кесекден уже где-то бир, ну, седьмой классла затда мен уже анам бла тенгиширек, ну, бир восьмой, девятый классда анамы почти озуп башлагъан эм мен уже, анамы оза эм уже. А атамы энтда иги озалла болмаз эм. Атам шашканы да бир да кючлю ойнай эди. И сора, ну, уже эгечлерим хаманда мени бла ойнап тура эдиле. Уллу эгечим Татьяна, Лепшокова Татьяна, уллу эгечим, башха уллу эгечим Чаушева Халимат, ма, китапла сатад мени бла тенг. Мени эгечим, уллу эгечим Лепшокова Татьяна, ол болмаса, мен ёмюрде ойнаяллыкъ тюл эм. Ол алай айта эди: «Бир рядчыкъ тизейик да ойнайыкъ», — дей эди. Тёрт и тёрт. Не къыйынлыгъы барды, миллетде неге ойнамайды алай, мен аны ангылаялмайма. Просто юйде, любой семьяда салсын бир адам кесине тёрт ашыкъны. Неужели къыйынды алып тёрт ашыкъны? Ол да тёрт ашыкъ салады. Башынг да къатышмай, джукъ да этмейсе, ойнайса да бараса шашка ойнагъанча. Ким озарыкъды деп. Аламат, сейирлик. И сора ма алай этесе да, и ол адамны уже аллын айландырып къояды. Бёрюле бла къой. Ма алай сора ма бу оюнда, ма бу къой былайтын кетип къалса, оздула акъла. А къойну ары иймеселе, ма былай болса, а былай болса, значит, была оздула. А бу джанына ёталсанг, алай. И ма былай бир да умный, бир да мудрый оюнду бу. Исмаил, сени ма бу ойнагъанынгы да, этген ишинги да уллу магъанасы бар, былай алып къарасанг. Артыкъ да бек джаш адамланы арасында, къартлагъа да керекди бу. Айтханынгча, ма, сёз ючюн айтыргъа, кёп джаш адам спортха къарыулары джетмейин, къарыусузчукъла болуп, кюрешген да эталмайла. А ма быллай шахмат, шашка деген была дженгиллелле, была игилелле, ариулалла. Не айтыргъа излей эдинг сен, ол телефон бла да бир-бирлерине неме этип турмайын, былай шашка, шахмат турнирле, зат болса да, къалай боллукъ эди? Кёлюнге къалай келеди? Джаш адамлагъа тилегеним, турнирле этип, шашка ойнап, шахмат ойнап, а то турнир этебиз десенг, адам табылмайды. И анга кёре шахматный клубубуз да джокъду городда. А адамла ойнай башлап, турнирле этип башласала, аламат шахматный клуб да боллукъду. Ол сагъатда телефондан да кетерикди джашла, ол сагъатда городда эриккен-эриккен, ингир сайын кирликди да, шахматный клубха кирликди да, эр кишича, сюйген затын ойнарыкъды, тенглери бири-бирин да кёрлюкдюле, ол телефоннга джабышып турлукъ тюлле. Мен адамлагъа тынчлыкъ, рахатлыкъ тилейме, къралыбыз кючлю болсун, ариу болсун, адамларыбыз да сыйлы болсунла, къууанып джашасынла, хаманда адамланы бетлеринде къууанч кёрейик. Исмаил, бек сау бол. Былай къысха ушагъыбызда кёп затны айтдынг. Мындан ары да мен сеннге уллу джетишимле теджейме. Халкъла арасы оюнлагъа кирип, алада да биринчи орунну алыргъа сеннге Аллах насып берсин. Созарукъланы Исмаил гитчелигинден бери кёп тюрлю эришиулеге къошулгъанды. 91-чи джыл Къарачай-Черкесия чемпион атха ие болгъанды. Андан сора Нарсанада, Нальчикде, Пятигорскийде, Дагъыстанда, къысхача айтыргъа, къайда болса да, бир кере да артха къалмай, алчы орунланы алгъанлай келеди. Биз анга, миллетибизни атын иги бла айтдыргъан джашха, энтда уллу джетишимле теджейбиз. Топчуланы Ахмат, Малходжа Барех, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бюгюн ингирде 16 сагъат бла 40 минутда «Миллет адетле» деген рубрикабызда Бердиланы тукъум джыйылыуларына къараргъа чакъырабыз. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. кюнле, къышхы сууукъла узакъ да болмагъанларын билдиредиле. Кюндюз, орта тергеу бла айтсакъ, хауаны джылыуу 10-12 градусха дери джетеди. Кече да 5-7 градус болады. Тау районлада уа озгъан кюнледе джаугъан къар сууукъгъа тартады. Кюндюз 8-10 градус джылы болса да, кече 2-3 градусха дери тюшерикди. Кюн ортадан ингирге уа джауарыкъды. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе бюгюн кюн ачыкъды. 17-20 градусха дери хауа джылынныкъды. Кечеси уа соуугъуракъды, 10-12 градус боллукъду. Быллай хауа болум ыйыкъны аягъына дери баргъаны себепли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.